nens i nines! Mira, quin temps fa! Quin temps fa? Hem d'aprendre una cançó per dir quin temps fa. Sí? Vai, doncs anem a preparar. 2 ditets i la mà plana. Anem a començar. 1, 2, 3. Tipi-tipi-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja dalt del terrat. Bufa el vent, bufa el vent, bufa el vent des de ponent. Hi ha un llamp, hi ha un llamp, hi ha un llamp de dalt a baix. Senten un tro, pa-pa-pam! Senten un tro, pa-pa-pam! Senten un tro després de la llamp. Cau la neu, plim, plim. Cau la neu, plim, plim. Cau la neu i ho deixa blanc. Surt el sol, uooo! Surt el sol, uooo! Surt el sol sempre que vol. Espero que vos hagi agradat. Mua!